Този поздрав е специјално од Гунци за неговата мајка Елмас, за рожденичката, като и пожелава много здраве, щастие и любов. Bem bahtali be na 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 na. Čestit rođendan medajake, happy birthday, olele medajake, Elmazake. Te ovel bahtali na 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 na. Sasti vestite oves, amenge mi dai, tu si amenge всичко. Еке да јаке Гунци брала, мека гиля баба, кај сила рожден ден, ој си тумаро вило. Аман, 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 аман. Stipe odevelte, del tut mi dai Elmas, toterni pe amenge dingyan, bud buki amenge kergyan me dadesa, bud postigni sardan, ibar